Faatalofa atu i le tatou vasega i lenei taeao. Amataina i tatou i le tatalo, ia ona tatou faalogologo lea i le Afioga Paia a le Atua. Ia a maea tatou lesona, ia ona faagasolo lea o le tatou mau tauloto pei ona sauni atu ai o lenei taeao. Faafetaia oe lo matou Tama, aua e lelei lava oe, o lou alofa e pei o se vai e tafe pea mai i o matou ola i lea aso ma lea aso, i lea taeao, ia e pei foi ona i ai lenei taeao fou, ona o lou agalelei ma lou faamaoni ia te i matou. Matou faalogologo foi i le aoaoina o lau upu moni, faamolemole Tama, saunia ai pea i matou i le matou, pei ona matou i ai i lenei mataupu o le soifua ola faaolaina i le ola faapaiaina e tutupu pea o matou Atua i le aso ma le aso. Foi le viiga ia te oe ona o Iesu. Amene, amene. A Kalatia, a lona mataupu e 5, ia pei ona tatou aoaoina i lenei vaitau, o le a tatou faitau mai ai, ona maua lea o le upu faamalosi mo i tatou i fua e tolu mulimuli ia pei ona tatou i ai. So, o lo o tatou i ai nei i le Kalatia, ia a o lona mataupu e 5, ia fuaiupu e 22, 23, ia manaia pe a tatou faitau mai se i faaiuina ia fuaiupu ia a 22, se i faagata mai i le fuaiupu e 26. Ia a maua faitau faatasi, 22, ia, a o le fua o le agaga, o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu, ma le lē gaoiā, e lē faatulafonoina mea faapena. A o e o iā Keriso, ua faasatauroina e i latou le tino, ma ona manao, ma ona tuinanau. Afai ua tatou ola i le agaga, ia tatou savavali foi i le agaga. Aua ne i avea i tatou ma e mitamitavale, aua ne i feluhiaʻi, aua ne i felosiaʻi. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Pei ona tatou i ai i lenei taeao i le aoaoina o fua o le agaga. O fua o le agaga o vaaiga ia faaleagaga po o auupega faaleagaga e mafai ai ona savali le tagata i le soifua lea faaolaina pei ona aoaoina e le tatou vasega i lenei mataupu. A e tilotilo ifo i le fuaiupu lena e 25, fai mai le upu a le Tusi Paia, afai ua tatou ola i le agaga, ia tatou savavali foi i le agaga. So o le soifua faaolaina o le tagata, e i ai le, e i ai le eseesega o le soifuaga i le tino ma le soifuaga faaleagaga. E i ai le savali a le tagata i le tino, e i ai foi le savali a le tagata e faaleagaga. O le upu la a le Atua mo oe ma au le tagata faaolaina lea e fai mai ai, afai ua tatou ola i le agaga. A taua loa le upu lea e ola le tagata i le agaga, o lo o talanoa le Tusi Paia i lou soifua faaolaina. So, afai ua tatou ola i le agaga, ia tatou savavali i le agaga. So, manatua foi la, o le upu lea o le savali i le agaga, o lou soifua i aso taitasi. So, e mafai la ona mafaufau i tatou ma manatunatu i le soifua o lo o e ola ai ma ou ola ai i le aso ma le aso. Ae o le tatou manatu autu la o lenei aso, le tatou aoga Aso Sa i lenei masina, sa tatou vaavaai ai i fua o le agaga. Ia, lea la pei ona tatou iloa, o fua o le agaga e mafua lona faatauaina i le mataupu lea a le aposetolo a Paulo i Ekalesia i Kalatia, ona o le fuaiupu lena e 17. Manatua o lo o feteenai le tino ma le agaga. Fai mai, auā o le tino ua tuuinanau lea e tetee atu i le agaga, ua tuuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino, ua feteenai foi ia mea, o le mea lea tou te lē fai ai mea tou te loto i ai. So a o talanoa tatou i fua o le agaga, e mafua ona talanoa le Tusi Paia i fua o le agaga, ona o lo o i ai le feteenaiga lea i le va o le tino ma le agaga. So e malamalama lelei ai le tagata faaolaina. O le tagata o loo nofo pogisa i le uiga o le soifua faaolaina, e le iloa e ia le mea lea, e na te le iloa le feteenaiga lea. Ae o le tagata o loo savali i le malamalama, ma savali i le savaliga o le faatuatua, ma ola i le olaga faapaiaina, e te logofie lava le vaega lea o lou savali, le feteenaiga la lea o le tino ma le agaga. E tetee atu le tino i le agaga, e tetee foi le agaga i le tino. So o le mafuaaga la lea o lo talanoa ai tatou i fua o le agaga. Na e tatau ona faamautuina le manatu lea, aisea e aoaoina ai e le Tusi Paia fua o le agaga. A talanoa loa tatou i fua ia e iva, pei ona tatou i ai i lenei taeao, e manaia i le tautau, e manaia i le faalogologo. Ae i le faatinoga la, o le faatinoga e vaaia ai le malosiaga o fua nei, auā o loo feteenai fua nei ma fua o le tino. Lea la pei ona i ai fua o le tino na e amata mai fuaiupu e 19, o a fua o le tino, o tino, ua iloa tino foi galuega a le tino, fai mai o galuega nei a le tino, mulilua, faitaaga, amioleaga, mataitu, ifo i tupua, faitogafiti faataulaitu, feitagai, femisa'i, losilosi vale, o le lotoa, o le finau vale, o fevaevaea'iga, o maseiga, o matau'a, o le fasioti tagata, o le onaga, o pōula, fai mai o mea faapena. So a e vaai la le lisi o le fua o le agaga lea e talanoa ai tatou, ma le mea lea e feteenai ma fua ia o le agaga, o le matautia foi la ia o le lisi o le tino. Okay? Ae tagatagai ifo foi la i lalo i le fuaiupu e 26, aua ne i avea i tatou ma e mitamitavale, aua ne i feluiai, aua ne i felosiai. A tau loa upu na faa-Samoa, o le malolosi ia o upu ia i le va o le nofoai o tagata. A tau upu ia o le feluiai ma le felosiai, e te logofie lava i upu faa-Samoa e i ai ia uiga o upu nei. Ae a tatou vaavaai i fua o le agaga, lea la e talanoa ai tatou i le taeao lenei, e aumai e le Alii ia fua nei ina ia ola ai ma tutupu ai le Ekalesia. Pei la ona tatou vaavaai i fua muamua e ono. Muamua o le alofa. Fai mai o le alofa pei ona tatou aoaoina, o se le alofa ua le iloa e ia le Atua. Lea la ona pei ona aoaoina la i tatou, manatua o le alofa lea e talanoa ai le Tusi Paia, e le o se lagona, e le o ni faalagona, ae o le iloa o le Atua. A tau loa le iloa o le Atua, o le soifua o le tagata faaolaina. Lua, o le olioli. A taua e le Tusi Paia le olioli, o le soifua o le tagata pe a i ai pe faafesagai le tagata ma faigata ma tofotofoga eseese. So, manino ia o le aoaoga na ia te oe. Ona la, e faafeagai oe le tagata faaolaina ma le tofotofoina o lou faatuatua ma lou savali i aso uma. Taeao lenei, le vaiaso lenei, mai le la Aso Sa, e tau mai lenei Aso Sa, e i ai ia vaega na tofotofoina ai lou faatuatua, ae o le tagata e na te iloa le savaliga o le faatuatua, e savali i le agaga, e tumau le mea lea o le olioli. Okay? Tolu, o le filemu. O le aoaoga a le Tusi Paia e faatatau i le filemu, o le talalelei. Pei la ona i ai ofutau atoatoa mai le Atua, faaseevaeina o tatou vae i le talalelei. O le filemu o le tagata faaolaina, e faavae mai i le talalelei. E le o se filemu foi na le aua le pisa, pe aua ne i pisapisaō, ae o le filemu e faavae mai ina ua tatou iloa le talalelei. O ai le talalelei? O Iesu Keriso, le maatulimanu o le talalelei. Ma fua ia e tolu na tatou vaavaai ai i le vaiaso na tea nei, o le onosai, matalofa ma le agalelei. Manatua foi la le aoaoina o le onosai e sau mai le upu Eleni ina ia faatele pe faaumi. Okay? So, a taua loa la le onosai, e i ai foi ma le isi upu lea o le Pale, pale, pei ona i ai le Efeso e 4 fuaiupu e 2, ia outou faapalepale le tasi i le tasi ma le alofa. Mea la lena a alu le savaliga o i tatou le aiga o le faatuatua, e faapalepale le isi uso a kerisiano i le isi uso a kerisiano. Aisea? E umi o le auala lea o lo o savalia e i tatou, ma e eseese foi uiga o i tatou. Ae o le agaga o le tusi lea a Paulo i le Ekalesia i Efeso, ina ia iloa e i tatou ona fefaapalepaleai pe maua le mea lea o le onosai. Lua, o le, po o le meaalofa, po o le fua lona fa, o le mataalofa. Okay? So le mataalofa e vaai ai le loto maulalo, o le mataalofa e vaai ai le, o lona aoaoina le maua ai i tatou le mea lea po o le vaega lea o le ifoga i le upu Samoa. A o ina foi la tatou te iloa ai o mata e alofa e i ai le agaga lea o le faamaualaloga. Ia ma le lona ono pei ona tatou aoaoina o le upu lea agalelei. So, o le agalelei foi la, o le fua lea o le agaga e tatau ona i ai foi i le tagata soifua faaolaina. O le taeao la lenei, ou te fia aoaoina ia fua mulimuli lava e tolu, ia a o le i agai atu tatou i le tatou mau tauloto. So, o le fua lona 789, faamaoni, agamalu, ma le lē gaoiā. So, tatou sue mai tatou tusi faamolemole i le Luka. Luka o lona mataupu e 19, e fia faitauina ia fuaiupu ia tatou te vaavaai ai i se tasi o faataoto na siitia e Iesu Keriso, ae taatia mai ai mo i tatou le uiga o le faamaoni lea e talanoa ai le Tusi Paia. I le Luka lona mataupu e 19 o lo o i ai le faataoto lea e faatatau i se alii na alu malaga, ae tuuina atu mina i ana auauna ina ia galueaiina. Okay, so se i tatou faitauina nai fuaiupu ia, onosai mai lau faitau, ia tatou faitau faatasi le faataoto lea a le Alii Faaola e talanoaina ai le fua lona fitu o le faamaoni. Ua latou faalogo i nā mea, a maua lau tusi faitau ia. Ua latou faalogo i nā mea, ona toe fetalai atu lea o ia i le faataoto, ina ua latalata ia i Ierusalema, auā foi fā te i latou o le a faaalia loa mai le Malo o le Atua. O lea foi ua fetalai atu ai o ia. Na alu le tasi alii i le nuu mamao e maua ai sona ao e fai ai o ia ma tupu i le toe fo'i mai. Ua valaau e ia i ana auauna e 10, e avatu iā te i latou mina e 20, ua fai atu foi iā te i latou, tou te lē faatau seia ou sau. A ua itagia o ia e lona nuu, ua latou auina atu foi le savali e mulimuli atu iā te ia, ua faapea atu, matou te lē mananao i lenā tagata e fai mo matou tupu. Ua toe fo'i mai o ia ina ua maua lona ao e fai ai o ia ma tupu, ona fai ane lea, ia valaauina ia auauna na ia avatu i ai tupe ia o mai iā te ia, ina ia iloa e ia taitasi a latou faatau po ua faapefea. Ona sau ai lea o le tasi ua faapea mai, le alii e, o lau mina ua maua ai isi mina e 20. Ona fai atu lea o ia iā te ia, ua lelei ia, le auauna lelei e, ua e faamaoni i le mea itiiti lava, o lea ia e pule ai i aai e 10. Ua sau foi le tasi ua faapea mai, le alii e, o lau mina ua maua ai mina e 50. Ua fai atu foi o ia i lenā, inā pule foi oe i aai e lima. Ua sau foi le tasi ua faapea mai, le alii e, faauta, o lau mina lenei, sa iā te au na teu i le solosolo, auā na ou mataʻu lava iā te oe, auā o oe le tagata faigatā, ua e avae le mea na e lē tuuina i lalo, ua e selesele foi i le saito e te le i luluina. Ona fai atu lea o ia iā te ia, le auauna leaga e, o lau upu lava ou te faasala ai iā te oe. Ua e iloa lava, o au o le tagata faigatā, o lē avae le mea na ou lē tuuina i lalo, O le selesele foi i le saito na a'u le luluina. Se a le mea na e le avatu ai lau ario i le fale e faatau ai tupe, po ua ou sau ona ou maua ai lea atoa ma lona taui? Ua fai atu ia i e na tutū mai, Ia outou fao le mina ua ia te ia, ma avatu i ai ua i ai mina e 90. Ua latou fai mai ia te ia, Le Alii e, ua ia te ia mina e 90. Auā ou te fai atu ia te outou, o le ua i ai mea e avatu i ai, a o le ua leai sana mea, e fāoa mea ua ia te ia. O le fua muamua lea ou te fia talanoa i le taeao lenei, o le faamaoni. O le faataoto lea, o le faataoto na siitia e Iesu Keriso e faatatau i le Malo o le Atua. Pei la ona tatou tilotilo ma faitau i le fuaiupu e 11, auā foi fā te i latou o le a faaalia loa mai le Malo o le Atua. A o i ai Iesu i le fogaeleele i lana galuega, o le aoaoga a Iesu, pei la ona aoaoina i tatou i le tusi lea a Luka, e uiga i le Malo o le Atua. O le faataoto lenei na siitia e Iesu e faatatau i le soifua galue. I le soifua atoa la o e mulimuli i le Mesia, o lo o faatatau i ai la ia le faataoto lenei. A o le fua lea ou te fia talanoa i le taeao lenei, o le faamaoni. Ona la, i polokalame a le Atua ma le Malo o le Atua, e tauia le tagata i lona soifua faamaoni. O le faataoto lea na siitia, na tuuina atu i auauna e 10 mina e 90 a le matai. O le ata o le matai o Iesu Keriso. O le ata o le alu ese o le matai, o le alu ese o Iesu Keriso mai le galuega a le tagata mulimuli. O ai la le tagata mulimuli i le tala lea? O lona ausoo, ia, ma e talitonu ma faatuatua. Afai e tuu mai foi la ia te i tatou i ona pō nei, o i tatou le au galulue, o i tatou o e ua mulimuli. O le faataoto la lenei, fai mai ina ua toe foi mai le matai, na fai atu lea o le fesili a le matai, valaau le auvaega lea na tuuina atu ai ia mina nei ina ia aumai po o le a se tala mai. O le tauaofa'i o le mina e tasi o le e faatusa i le $1,000 i lona tau i ona pō nei. Lona uiga, o auauna taitasi ia na tuuina atu ai mina e 90 po o mina e 10, e tusa e 10,000 a latou tupe na ia te i latou ina ia galueaina. So e manatua mai, o le soifua atoa o le tagata mulimuli iā Iesu, o le soifua galue. Pei o le faataoto lena o lo o taatia mai i inei. Ae vaai foi la le taui, fai mai upu na e i ai i le fuaiupu e 17, ona fai atu lea o ia ia te ia i le na i ai mina, na maua mina e 90, fai mai, ua e faamaoni i le mea itiiti lava, o lea ia e pule ai i aai e 10. So, o le taui o le faamaoni, o le pule i totonu o le Malo o le Atua. O le faataoto lenei e faatatau i le taimi o lumanai. A e galue i le taimi lenei i lou soifua auauna mo le Alii, o le taui e te maua, e te pulea mea a le Atua i le Malo o le Atua. Manatua lea e aoaoina i tatou le mataupu i aso e gata ai. Manatua e i ai le Malo a Iesu Keriso e nofo tupu ai Iesu mo le 1000 tausaga. I le Malo lea o le 1000 tausaga, e i ai ia matafaioi ma le pule e tuuina atu e Iesu ia te i latou ina ia latou pulea. O le ata lea o lo o i totonu o le faataoto lea. A faamaoni le tagata mulimuli iā Iesu Keriso, i le Malo o Iesu Keriso e i ai le pule, lea la pei ona tatou faalogologo ai i le taui na maua e le tagata muamua, fuaiupu e 18, sorry, fuaiupu e 17, fai mai, ua e faamaoni i le mea itiiti, o lea ia e pule ai i aai e 10. Faapena foi le tagata lona lua, fai mai fuaiupu e 18, le Alii e, o lau mina, ua maua ai mina e 50. Ae vaai i tagata ia e toalua, e taitasi a la mina na tuuina atu, o le isi na maua isi mina e 90, o le isi na maua mina e 10, e 5. So, e ese le fua mai na fua, Ae tasi le tauina maua. O le a le tauina maua e tagata lea e fuaiupu 18? Fai mai, ina pule foi oe i aai e 5, na maua le taui, aisea? O le fua mai o le fua lea, faamaoni. A tuu mai la ia te i tatou i le tatou vasega i le taeao lenei, o le taua ia o le faamaoni i lou soifua savali. O le taua ia i le ola faapaiaina. Afai e tutupu i tatou i lou soifua faaolaina, e tatau ona e faamaoni i le mea ua valaauina ai oe e le Atua. Pe itiiti, pe tele, a ia fua mai. O le polokalame lena i le galuega a le Atua. Aisea? E taua, na e muamua e maua lou pale. Manatua lea e aoaoina i tatou pale e 5 i le taimi o le tufaga pale. Ae a oo mai foi la i le Malo o le tamai mamoe, e i ai le pule e tuuina atu e Iesu Keriso e galueaiina e tagata o le Malo. O ai la e ave i ai? Tagata faamaoni. E le avea i le tagata le faamaoni. O le a le mea e tupu i le tagata le faamaoni? Na i ai i lalo i le fuaiupu 22, ona fai atu lea o ia ia te ia, le auauna leaga e, o lau upu lava ou te faasala ai ia te oe. O le tagata le faamaoni, e faasala. So, ia tatou malamalama lelei, e te le ola fua i lou soifua faaolaina. E tatau ona e ola galue, ae ola faamaoni i le mea ua valaauina ai oe e le Atua. Manatua a tatou talatalanoa nei i galuega e avatu e le Atua ia te oe, o le a le mea ua tuuina e le Atua i ou lima, galue faamaoni i ai. Aua ne i e vaavaai i le galuega a le isi, ia, ou te le pei o le tagata le la, ou te le o maua le meaalofa a le tagata le la. Leai, o le a le mea ua avatu e le Atua ia te oe, faamaoni i ina. Manatua foi galuega ia na tatou talatalanoa ai, galuega o le o oe o le ulu o le aiga, galuega o oe o le tinā o le aiga, galuega o oe o le taitai o le aiga, le matai o le aiga, galuega i totonu o le falefaigaluega, galuega i totonu o le ekalesia, po o le laugaina o le upu, po o le fufuluina o ipu, o galuega uma na i le Malo o le Atua. A o le a le mea taulia? O le fua lea. Na lea la e fai mai le Mataio e 25 fuaiupu muamua, ona fai atu ai lea o le Alii ia te ia, ua lelei ia le auauna lelei e ma le faamaoni, ua e faamaoni nai mea iti, ou te tofia oe e pule i mea tele, ina ulufale mai le fiafia o le Alii. Tau maua mai e tatou le uiga o le faamaoni i le taeao lenei. E taulia le soifua galue, ona o le soifua galue e faamaonia ai lou soifua faaolaina. Praise the Lord. Okay, lona lua, o le fua lea agamalu. Lona fitu, o le agamalu. Fai mai upu a Paulo i le aoaoina i lana tusi ia Filipi. Ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava ua lata mai le Alii. O le upu lea agamalu, o le manaia ia o le fua lea. Ona o le fua lea e mafai ai ona tatou fefaapalepaleai. Pei la ona tatou iloaina mai le fua lea o le onosai. E manaia ia o le o faatasi foi o le fua lea i le soifua o le tagata faaolaina. Tagatagai ifo i le tusi lea a Efeso. Efeso lena o lona mataupu e 4 fuaiupu e 2, o lo o i ai foi le uiga o le savali o le tagata faaolaina. Fai mai upu a le aposetolo, fuaiupu muamua, o lenei o au o le ua noanoatia ona o le Alii, ou te aioi atu ia te outou, ia outou savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou, ma le loto maualalo lava, ma le agamalu, ma le onosai, ia outou faapalepale le tasi i le tasi ma le alofa. O le agamalu e vaaia lea i le savaliga o le, po o le savali o le tagata faatuatua. Afai o le meaalofa, afai o le fua lea o lo o manaomia e oe ona faaopoopo, po o le fua lea e tatau ona faamalosia ai foi lou savali i le savaliga o le faatuatua, manaia foi lenei taeao e faamanatu ai ia te i tatou le fua lea o le agaga, o le fua o le agamalu. A fai mai o upu a Timoteo, a Paulo iā Timoteo i lana tusi lea i le auauna o Timoteo, fai mai, a oe le tagata o le Atua, ia e sola ese i mea i ia mea, a ia e tausisi atu i le amiotonu, ma le amiotua, ma le faatuatua, ma le alofa, ma le onosai, ma le agamalu. So o le fua lea o le agamalu, e le gata ia te i tatou uma lava, ae pei la ona fautuaina ai e Paulo le tagata lenei o Timoteo i le taitaiina o le galuega, e aofia pe include ai le upu lea o le agamalu. Manaia? Ok, numera 8 na o le agamalu. Ma le numera 9, o le upu lea o le lē gaoiā. Manaia le upu lea faa-Samoa, ona o le lē gaoiā, o lona uiga i lona faamatalaina o le tagata e pulea lona loto. So o le tagata lea, po o le fua lea, e vaaia i le soifua o le tagata na te mafaia ona pulea lona loto, pulea lana amio, e vaaia le faautautaga, manaia le upu na Samoa, e vaaia le, e faautauta lelei ana faaiuga e fai. So o le tagata la lea, le tagata e i ai le fua lea o le agaga e mafai ai e ia ona pulea lona loto mai tuinanau eseese o le tino. Manatua, o le a le mafuaaga o fua o le agaga? Na le tetee le tino i le agaga. Manatua o le savali, le fautuaina le aposetolo, le ekalesia i Kalatia ina ia savali i le agaga. O le ola i le agaga, e savali i le agaga, e vaai ai le fua o le agaga, o le lē gaoiā, po o le pulea o le loto. So a tau la, loa la le pulea o le loto, o mea uma lava o lou olaga, e tatau ona pulea lava e oe lou loto. O tuuinanau o lou tino, o tuuinanau o mata, o le faalialia o le olaga, e mafai e le tagata lea ona pulea lona loto. So o le manaia ia o le fua lea, e mafai ai ona fautuaina ai lou savali ina ia tupu pea i tatou i le aso ma le aso. Faaiuina le tatou lesona i le tatou agai atu i le 2 Peteru, i le tatou agai atu i le tatou mau tauloto, i le 2 Peteru lea mataupu muamua. Se i sue mai lau tusi faamolemole, faitauina lea o fuaiupu nei, e maua ai le manatu e faaiuina ai le tatou lesona. A maua mai le fuaiupu lena e 5, faagata mai le fuaiupu e 8 faamolemole. O le mea lava lea, a maua, a faitau ia, o le mea lava lea, ia outou matuā faamalosi ai lava, ina ia faaopoopoina le amio lelei i lo outou faatuatua, ia faaopoopo foi le poto i le amio lelei, ia faaopoopo foi le lē gaoiā i le poto, ma ia faaopoopo le onosai i le lē gaoiā, o le amio atua foi i le onosai, ia faaopoopo foi le alofa i le auuso i le amio atua, o le alofa foi i le alofa i le auuso, auā pe a maua e outou ia mea, ma ua faateleina, ona avea ai lea o outou ma e ua le paie, a o e fua mai le iloa lelei o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ae vaavaai lelei le lisi lena a Peteru. Manatua o le lisi lea a Peteru o lo o tusi atu ai i tagata faatuatua. O tagata ua faasalalauina ona o le talalelei. Ae vaai la le lisi lena e faaopoopo le isi vaega i le isi vaega. E aofia ai la ma le fua lea o le lē gaoiā. Na e maua na i le fuaiupu lena e 6, a ia faaopoopo foi le lē gaoiā i le poto, ma ia faaopoopo le onosai i le lē gaoiā, o le amio atua foi i le onosai. Na e aumai e Peteru le lisi lea, ina ia faautagia lelei e le tagata faatuatua. Ae fai mai la le fuaiupu e 8, pe a maua e outou ia mea ma ua faateleina, ona avea ai lea o outou ma e ua lē paie. Fai mai, lē paie a o e fua mai le iloa lelei o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Uso ma tuafafine i lenei taeao, o le faaiuina lea o le aoaoina o fua nei e 9. Ae o le naunautaiga mo oe le vasega i lenei taeao, ina ia tatou iloa o fua nei e aoga tele mo lou soifua ma ia faateleina. Pei la ona tatou amata mai, a o fua o le agaga, o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, mataalofa, agalelei, faamaoni, agamalu, ma le lē gaoiā. So, manaia foi le tatou talatalanoa loloto i fua nei, ina ia iloa lelei e oe, a maua e oe fua uma lava ia e 9, lona uiga e fesoasoani ia te oe i lou savaliga o le faatuatua, aemaise lava la le feteenaiga la lea e talanoa mai ai le fuaiupu e 17. Tau ina ia faamanuia le Atua i le tatou aoga i lenei taeao. tuuina atu i le tatou Tama, faaiuina ia le tatou lesona i se tatalo, ia ona tatala aloaia ai lea o tatou mau tauloto pei ona i ai ma na tatou sauni atu ai. Faafetai.